خفافيش الظلام. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bütün maqtavlar, bütün hamdü senalar, bütün alemlerin Rabbisi olğan Yüce Allahqa mahsustır. Allahnı maqtap, Ondan yardım soraymız ve Ondan günahlarımızğa bağış, afu soraymız. Ve şeadet etemiz ki, Allahtan başqa ibadetimizge, tabınuvımızğa lâyıq olğan iç bir türlü tañrı, ilâh yoqtır. Ve şeadet etemiz ki, Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, Onıñ qulu ve elçisi ve peyğamberidir. Selâmü aleykum, çoq sayğılı ve çoq sevgili seyirciler! Qıymetli dindaşlarım! Keçken körüşüvimizde aytıp keçken edik ki, bahtnıñ anahtarı Allahnıñ kitabı ve Peyğamberimizniñ sünnetidir. Quran ve sünnet vasiyetlerini yerine ketirgen ve oña sarılğan, yapışqan adam qolunda kerçekten de baht anahtarını tutadır. Er bir anahtarnıñ tişçikleri bar, baht anahtarınıñ da tişçikleri bardır. O, Allahnıñ vasiyetleridir. Şu vasiyetlerniñ birisi bugünki körüşüvimizniñ mevzusı olacaqtır, inşa Allah. O vasiyet, selâmlaşuvdır. Neçün ondan başladıq? Çünki sevgili Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, Mekkeden Medinege icret etkende, Medinege köçkende, Medinedeki musulmanlarğa bergen vasiyetleriniñ birincilerinden selâmlaşuv edi. Mekkedeki müşrikler, kâfirler, Peyğamberimizge ve onıñ sahabelerine çoq eziyetler kösterdiler. İslâm dinine, Allahnıñ dinine kirmege istemeyip, biz özümizniñ baba-dedelerimizniñ dininde qalacamız. Bizge İslâm dini, yalıñız Allahqa ibadet etüv, tek Allahqa tabınmaq ve sığınmaq dini kerekmey, dediler. Sen, ey Muhammed, bizlerge Bizlerni ve er şeyni yaratqan Allahqa tabınıñız, tek Oña yalvarıñız. Başqa bir şeyge, ağaçlarğa, putlarğa, ayğa, küneşke, yıldızlarğa, meleklerge, cinlerge, insanlarğa bir şeyge qulluq yapmañız, dua ile muracaat etmeñiz, dep aytasıñ. Ebet, Allah bizlerni ve er şeyni yarattı, amma kene de musulman olmamız. Kene babalarımıznıñ dininde qalacamız ve dedelerimiz nasıl Allahqa ortaq qoşqan olsalar, biz de öyle etermiz. Seniñ diniñ bizge kerekmey, dediler. Şay dep Peyğamberimizni Mekkeni terk etmege, Mekkeni taşlap çıqıp kitmege mecbur ettiler. Onıñ içün Peyğamberimiz Medine şeerine kelmege Allahtan emir aldı. Medinede yaşağan adamlarnıñ pek çoqu o vaqıt endi musulman olğan edi ve Peyğamberimizni ve onıñ sahabelerini öz şeerlerine kelmege davet etken ediler. Peyğamberimizni Medinede çoq büyük bir quvançnen qarşılap aldılar. O vaqıtteki Medinede bayağı yeudiler de yaşar eken, İsrail oğulları, İsrail oğulları qabileleri, olarnıñ içinde Abdullah ibn Selâm degen adam da bar edi. O adam pek bilgili ve Medinedeki yeudilerniñ içinde pek sayğılı, dindar, salih bir adam edi. Peyğamberimiz Medinege kelir-kelmez, Abdulla ibn Selâm başqa adamlar kibi Peyğamberimizni körmege ve onıñ sözlerini eşitmege istep tez-tez Peyğamberimiz bulunğan yerge aşıqtı. Bu Abdulla ibn Selâm radıyallahu anh, Alla ondan çoq razı olsun, ikâyesini diñleñiz. Allahnıñ Resulü Medinege kelip çıqqanda, bütün halq onıñ toqtağan mekânğa yağdı. Medinede Allahnıñ Resulü keldi, Allahnıñ Resulü keldi, dep aytılıp başlanğan soñ, men de adamlarnen beraber Peyğamberni körmek içün kittim. Onıñ yüzüni körgenimden bildim ve añladım ki, o bet yalancı adamnıñ beti degil. O yüz yalan aytqan adamnıñ yüzü degil. Yani Abdullah ibn Selâm Muhammed aleyhissalâtu vesselâm kerçekten de Allahnıñ elçisi ve peyğamberi, Allahnıñ tarafından yollanğan Resul olğanını añladı. Ve ondan soñra peyğamberimiznen laf etken soñ İslâm dinine kirdi ve başqa yeudiylerni de musulman olmağa çağırdı. Ne de olsa, Abdullah ibn Selâmnıñ ikâyesini diñlemege devam eteyik. Dedi ki, onıñ yüzüni körgenimden, o bir yalancınıñ yüzü olmağanını añladım. Ve onıñ birinci söylegen lafı şöyle edi, Ya eyyühen-nas, afşus-selâm ve at'imut-ta'am ve sallu ven-nasu niyam tedhulûnel-cennete bi-selâm. Ey insanlar! Arañızda selâmlaşuvnı tarqatıñız, çoqlaştırıñız ve muhtaclarğa aş aşatıñız ve halq yuqlağan arada turıp namazlar qılıñız, böyleliknen cennetke selâmlar ile kirersiñiz. Yani, baqıñız, sevgili dindaşlarım, Peyğamberimiz Medinege kelgende er kes Allahnıñ Resulü neler aytır eken? Mubarek avuzından nasıl sözler çıqar eken dep diqqatnen beklep otura edi. Birinci vasiyeti ne oldı? Ey, insanlar, arañızda selâmlaşuv adetini tarqatıñız. Birinci vasiyeti şu edi. Demek ki, musulmanlarnıñ bir-birine selâm berüv, olarnıñ arasında selâmlar tarqatılğanı, bu pek büyük ve pek müim bir mesele. Peyğamberimizniñ Medinedeki ilk vasiyeti böyle olğan. Onıñ içün bizler de Seadet anahtarında şu programmımıznıñ ilk mevzusını şu mevzunı yapmağa lâyıq kördik. Esselamu aleykum! Musulmanlar bir-birinen bu sözlernen selâmlaşırlar. Peyğamberimiz öz ümmetine bu sözler ile selâmlaşmağa emir etken. Ancaq bu sözlerniñ manası ne? Balalıqtan berli, şükür Allahqa, körüşkende bir-birimizge bu sözlerni aytamız, amma ne demekke bara, ya bilemiz, ya bilmeymiz. Onıñ manası çoq büyüktir. Esselamu aleykum o bir duadır. Musulman başqa musulmanğa Esselamu aleykum degende onıñ içün dua ete. Saña selâm olsun, dey. Selâm ne demek? Yani er bir yamanlıqtan qurtulğan, qorçalanğan adam ol. Bir musulmanğa Selâmu aleykum dediñmi, demek oña Allah seni er bir yamanlıqtan saqlasın, qorçalasın dep ayttıñ. Allah seni hastalıqlardan, dertlerden, aqıl-fikirden, aqıl-fikirini coymaqtan, insanların şerrinden, günahlardan, qalp qıyışlığından, imansızlıqtan, cehennem ateşinden ve bütün şerden, bütün yamanlıqtan saqlasın dep musulman qardaşıñ içün dua ettiñ. Namaz qılğanımızda da Ettehiyyat degen duanı oquymız. Şu duanıñ bir cümlesi Esselamu aleyna ve ala ibadillâhis-salihin. Yani bizlerge ve cemiy Allahnıñ imanlı qullarına selâm olsun deymiz. Yani Allah bizlerni ve cemiy müminlerni er bir yaramaylıqtan qurtarsın. Selâm bermek çoq eski, qadimiy zamandan qalğan bir şeydir. Tap Adem atamız, aleyhisselâm, Adem atamız zamanından qaldı bu adet ve qıyamet kününe qadar müminlerniñ selâmlaşuv sözü olıp qalacaqtır. Cennette de cennet ehlini selâm ile, selâm ile şerefleycekler. Olarğa Selâmu aleykum dep aytılacaq. Selâmun aleykum dep aytılacaq. Episi peyğamberlerniñ bir sünnetidir. Temiz ve. Dindar adamlarnıñ bir sıfatıdır ve adetidir bu selâm. Amma bugünki zamanda çoq yazıq ki, bazı musulmanlar bu güzel ibadetni taşladılar, unuttılar. Ondan uzaqlaştılar ve selâmlı, selâmnı taşlağanları olarnıñ arasında birlikni ve beraberlikniñ yoq olmasına, olarnıñ ayırım-çayırım olmalarına, yürekleri bir-birinden uzaqlaşmasına bir sebep oldı. Bu episi Allahnıñ emrine qarşı çıqmaq demektir. Sevgili Peyğamberimiz dedi ki, Lâ tedhulul cennete hattâ tu'minû ve lâ tu'minû hattâ tehâbbû, elâ adullukum alâ şeyin izâ fealtumûhu tehâbebtum, afşus-selâme beynekum. İman ketirmeseñiz cennetke kiramazsıñız. İmanını da bir-biriñizni sevmesiñiz, İmannı da bir-birini sevseñiz, o vaqıt ketirip olursıñız. Sizni bir-biriñizge sevdirecek bir şeyni sizge ögreteyimmi? Arañızda selâmlarnı çoqlaştırıñız. Pek çoq köremiz ki, musulmanlar başqa bir musulmanlarnıñ yanına keçkende, Oña Allahnıñ selâmını bermeyler. Olarğa Allahnıñ selâmını bermeyler, bazıları selâmını berseler de, tek bilgen kişilerine bereler. Amma tanış olmağan musulmanlarğa bermeyler. Olarnıñ özlerine de bir tanımağan adamları selâm aleykum dese taacipleneler. Vay, bu maña neçün selâm bere ya? Men qaydan tanıy eken, men tanıyım yoqsa dep taacipleneler. Amma Peyğamberimiz, baqıñız ne dey. Künlerden bir kün Peyğamberimizge bir adam kelip, Eñ yahşı musulman olmaq içün neler yapmam kerek? dep soray. Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm oña dey ki, Tut'imut-ta'am ve teqra'us-selâme alâ men arafte ve men lem ta'rif. Muhtaclarğa aş aşat ve tanığan ve tanımağanlarıña da selâm ber. Bu Peyğamberimizniñ sözleri musulmanlar aralarında selâm çoqlaştırmalarına bir emirdir. Tek bilgen kişiñe bermeyceksiñ selâmnı, er bir musulmanğa bereceksiñ. Selâm bermek, din qardaşıñ içün bir dua etmektir ve ondan da özüñ içün bir dua almaqtır. Selâm bermek büyük bir savapqa nail olmaqtır. Peyğamberimizniñ bir sahabesi bar edi, Abdulla ibn Umar. Bu Umar ibn al-Hattab radıyallahu teala anhu, onıñ oğlu. Bu Abdulla ibn Umar, Abdulla ibn Ömer çoq salih, Peyğamberimizden çoq ilim alğan, çoq imanlı bir adam edi. Bazarğa çıqar edi, bazarğa kiter edi ve er körgen adamğa, er bir bazarda alış-veriş etip oturğan adamğa, er bir faqır-fuqarelerge selâm berir edi. Bir kün bir adam ondan soradı, dedi ki, oña, Ya neçün bazarğa barasıñ? Ep bir anda bir şey almaysıñ, ne toqtap malnı baqasıñ, ne fiyatlarını soraysıñ, ne bazarlıq yapasıñ, ne bazardaki halqnen oturışıp laf etesiñ. Abdulla bin Ümer ise oña, Men bazarğa selâm içün baram. Anda barıp da er bir rast kelgen adamğa selâm bermek içün kitem, dep cevap berdi. Öyle ete edi, Allah razı olsun. Neçün? Çünki ondan ögüne añılğan hadiste aytılğan kibi, selâm tarqatmaq, çoq selâm bermek cennetke kirüvniñ bir sebebidir. Büyük bir savaptır. Adam öz musulman qardaşına Selâmu aleykum dese, onıñ içün on dane savap ala, oña on dane savap yazıla. On kişige selâm berse, yuz dane savap ala. Onıñ içün Abdullah ibn Ömer bazarğa bara eken. Savap qazanmaq içün, Allahtan savap almaq içün bara eken. O alış-verişten daa da hayırlıdır. Bazarda selâm bermek içün adam çoq tapıla, evde ise az. Onıñ içün selâm bermekten bezmeyik, sayğılı din qardaşlarım. Selâm bermekten usanmayıq, boldurmayıq. Selâmlaşuv ve selâm tarqalması adamlarnıñ bir-birine sevdire, musulmanlarnıñ arasında muabbetlik, sevgi duyğularını pekite. Bir adamnen körüşip, Oña selâm aleykum deseñ, şu adam seni sevip başlay. Eger. senen bir adam körüşse de saña selâm bermese, şu adamnı sevmeyip başlaysıñ, yüregiñde oña qarşı kin peyda ola. Amma selâm berse, onı sevip qalasıñ. Onı tanımasañ bile, oña qarşı güzel bir duyğu peyda ola yüregiñde. Bir adamnıñ başqalarğa selâm bermesi, selâm bermege sevmesi, o adamnıñ alçaq göñülli olğanına bir delâlettir. Eger bir adam başqa adamlarğa selâm bermege sevse, demek o adam başqa adamlarnı saya, seve, olarğa ürmeti bar. Demek yüreginde kin, kibirlik, pahılcılıq yoqtır. İşte, selâm musulmanlarnı bir-birine yaqınlaştıra, sevdire, tanıştıra, mabetlikleriniñ artmasına sebep ola. Keliñiz, bu çoq savap qazandırğan, cennetke kirüvge sebep olğan, Peyğamberimizniñ güzel bir sünneti olğan ibadetni yapayıq, sevgili dindaşlarım. Allah epiñizden çoqtan-çoq razı olsun ve cümlemizni selâm çoqlaştırğan, selâm tarqatqan ve böyleliknen Allahnıñ savabına erişken qullardan eylesin. Çoq sağlıqnen qalıñız. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.